Gres cael bod nhw, a diolch ti adael i ddod nhw. Be di dy fwriadau di ar gyfer sesiwn heddiw te? Dwi'n mynd i ganolbwyntio ar technegau symud. Dwi eisiau edrych ar disgyblaeth a sut mae'r plant yn gallu dal siap, ond hefyd bod nhw'n gallu defnyddio y beanbags a'r adnoddau sydd gennyn nhw hefyd i wneud pethau gwahanol. Ond dim mewn just siap llonydd, dwi eisiau nhw gallu dangos y siapio mewn symudiadau hefyd. A dwi'n gobeithio gwneud hynny trwy stori Branwen heddiw. So hwnna di dy gysylltiad llythrennedd di mewn ffordd? Ie. A di hwnna, da chi wedi bod yn gwneud dipyn ar hwnna yn y dosbarth? Do, da ni di bod yn gwneud o fel llyfr testyn yn ein gwersi Cymraeg ni lle. Felly o'n i'n meddwl sy'n syniad da i ddod o fo mewn i hwn. Mae lot o athrawon yn ella fi wneud yr ochr actio, ond dwi'n meddwl, wel, mae'n gyfle fan hyn i ni gallu gwneud symudiadau sydd yn debyg i beth sy'n digwydd yn y llyfr, so mae'r cysylltiad yna, da. Ac yr cardiau ti wedi dewis, ydy hynna'n cysylltu'n agos efo'r stori? Ynddi, dwi wedi dewis yr un llamu yn gyntaf, symudiadau eitha uchel, illa mawr, lle. So dwi'n mynd i trio cystyllu hwnna efo'r milwyr a'r bendigeidfran. Y llwynogod, illa mwy fatha y babi gwern, a wedyn dwi'n mynd i trio datblygu hwnna hefo trio cadw cydbwysau jyst ar y traed yn hytrach na bod nhw'n cael defnyddio y dwylo. A wedyn yr un siap bwa fel bendigeidfran yn actio fel bont, lle. A wedyn gobeithio gael weld y disgyblaeth ac bod nhw'n gallu cadw'r cydbwysau yna am eiliadau. Wel, rhwng 5 i 10 eiliad i'r rhai mwy ablathlentog. Os ti'n teimlo bod yr ddau yma fan hyn, ydy o'n gweithio dipyn ar eu cryfder nhw hefyd, fyna waith ar datblygu cryfder y cyhyrau? Yndi, dwi'n meddwl efo'r un llwynogod, mae yna lot o bwysau ar y quads fan hyn ac ar y coesau lle. Ac hefo'r un bwa, dwi'n meddwl, maen nhw'n mynd i dechrau blino efo'r breichau i fyny lle. So mae'r ddau yn rhoi dipyn o gyfleoedd i nhw'n gwneud hynny da. So ni'n gres, ydy hein yn mynd i fod yn amlwg gen ti i fyny ar wal yn rhywle, neu? Yndi, dwi'n mynd i roed nhw ar y wal, na fynd dros y rheola falle gynta. A wedyn, dwi'n gweld hein bron fatha nod o wers mewn ffordd, so fatha fel sy'n ti'n neud mewn unrhyw wers a ti'n deud am can dysgu di lle. Dwi'n gweld hynna fatha ffordd o ddangos, mae'n rhoi dan i ben nhw'n sydd, reit, oce, da ni'n mynd i fod yn neud hynna. A wedyn gobeithio allai gael nhw i gysylltu beth da ni'n mynd i fod yn neud i hein heb i fi gorau ddeithio nhw mewn ffordd. Mae o fel mini prawf llwyddiant gweledol yn ar ddechrau. Reit, cyn i ni gychwyn, da ni eisiau mynd dros un o ddau o reola yn does, oce? Rwan, fel da chi'n gweld, mae yna cones wedi cael ei gosod yn fan'na yn does. Be mae hynna'n golygu, da chi'n feddwl? Heath. Pam? Adam? Reit. Ie, sy'n lot o le yna, guys. Reit? Ond mae hynna'n un o'r pethau dyn ni'n mynd i fod yn gweithio ar heddiw, ydy gweithio mewn ardal eitha bychan. Chos mae yna dipyn o'na chi, does? Does am lot o le yma. Reit? Felly mae hwnna'n un peth da ni angen cysidro heddiw. Reit? Wan, dwi eisiau chi just, yn syml, dwi eisiau chi just gerdded o gwmpas. Just cered i mewn i rywle gwag, da chi'n gweld. A pan dwi'n deud y gair stop, dwi eisiau chi ddeud, cariwch ymlaen, dwi eisiau chi wneud un peth. Dwi eisiau chi rewi. Right? So rwy'n ymarfer hynna. Stop! Gwych, da iawn. Dal i fynd. Cariwch ymlaen. Stop! Fatha drych yma efo'r efeilliad, yn dydi? Da iawn. Ac unwaith eto, off o chi. Stop! Gwych. Reit, gewch chi ymlacio. Jyst aroswch lle ydych chi. Pawb yn iawn efo'r rheola. Mae'n bwysig bod chi'n gwrando, reit, a mae'n bwysig bod chi'n sbïo ar eich gilydd. Reit, da ni'n eisiau neb yn bympio mewn i gilydd na, guys. Reit, newch chi, os gwelwch yna, yn dawel, newch chi ddod i fan hyn. Dwi eisiau dangos y cardiau yma. Peidiwch â dod yn rhy agos, dwi eisiau gwneud yn siŵr bod pawb yn gallu gweld. Reit, pawb yn gallu gweld. Reit, da chi wedi gweld hein o'r blaen yn do?
Reit, allan dim yr un o hein, ond da chi wedi gweld hein o'r blaen. Reit, mae gennym ni 3 cerdyn gwahanol. Reit, lliwau gwahanol. Reit, a hein ydy'r pethau da ni'n mynd i fod yn edrych ar heddiw. Reit, oce. Yr un cynta, llamu. Reit. Rwan, mae hwnna'n siap, neu symudiad, eitha be. Sbiwch ar be mae'r hogan yn neud yn yr... Be mae'n neud? Otha neidio, yndi. Reit, di neidio'n isel? Na, mae'n eitha... Reit, mae siap eitha... uchel a mawr yn dydi. Reit, oce. Chydig bach, yndi. Reit, da ni'n mynd i edrych ar sut i lamu heddiw. Yr un nesaf ydy'r llwynogod. Reit, lot o'n chi wedi bod yn neud stori Saesneg bore yma hefo anifeiliaid ambell un o'n chi wedi rhoi llwynog i mewn i fanna'n do. Okay? Be sy'n wahanol rhwng yr un yma ac yr un yma? Be da chi'n sylwi'n syth bin, Joseph? Ti'n ar y lawr. Reit, mae gen ti dy ddwylo a dy draed ar lawr yma na does. Da ni'n defnyddio dwylo yma'n hyn? Reit, so da ni'n defnyddio'n dwylo ni mewn gwahanol ffyrdd yn dydan. Erin? Mae fatha cropian fatha, ond ydych chi ddim yn rhoi'r pen glin ar y llawr. Gwych, da iawn chdi, so ti wedi cysylltu hwnna. Ffantastig. Ac yr un ola? Siap. Bwa. Ia, oce. Reit, a dyna di'r siap llonydd da ni'n mynd i fod yn canolbwyntio yn y sesiwn yma. Rhys? Edrych fel bob. Oce, reit, da iawn, oce. Gan i weld a fatha disgyl, ia, gret. Oce, chi'n barod i gynnes i fyny? Reit, pawb chi'n lle gwag eto. Rwan, cyn i ni gychwyn, da chi'n cofio rhain? Ie? Reit, gawn ni weld pwy gawn ni rhoi dyn y hein. Dwi'n meddwl geith Heath, un. A dewis rhif rhwng 1 a 5. 1, 2, 3. Sophie. Okay? Allwch chi just clipio hwnna on. Ie, clipio fo ar eich shorts chi. Ie? Ti'n gallu neud na? A be nawn ni gyfri steps, a ni gweld y gwahaniaeth sy'n yna rhwng steps Heath a steps Sophie. Reit. Okay. Da ni'n mynd i gychwyn yn eitha syml. Reit? Yn cerdded. Fel oedden ni'n 2 funud yn ôl. Okay? Ond dwi'n mynd i fod yn rhoi signal i chi. Mae chdi bach. Okay? Mae rhaid i chi ddefnyddio'ch clustia chi. Reit, mae rhaid i chi wrando. Felly, cerdded. Offa chi, mewn i lle gwag. Rwan, dal i fynd. Pan da chi'n clywed y chwiban, mae'r chwiban yn mynd i fod yn signal i chi cyflymu. Reit? Ond dim cyflymu yn ormodol, achos dwi'n mynd i chwythu'r chwiban eto, a da chi'n mynd i fynd yn gynt. Rwan, be da chi'n neud ar hyn o bryd? Cerdded. Dyna golygu, os dwi'n chwibanu, bod chi yn dechrau rhedeg? Nac ydi, da ni'n cadw'r un symudiad, a eisiau chi cofio hynna. Dal i fynd. Da iawn. Pan da chi'n clywed y drym, da chi'n dechrau arafu. Da chi dal yn symud y gyflym, please. Reit, yn ôl i gerdded yn weddol cyflym. Be sy'n mynd i ddigwydd os dwi'n taro hwn eto? Reit, dim stopio, ond arafu. Stop. Da iawn, da chi'n nabod y signals fan. Reit, chwiban yn golygu, cyflymu, y drym yn golygu, arafu. Da iawn. Okay, alla fel ein defnyddio hynna yn ystod y wers. Okay. Rwan,
a llith rhywun ddeitha fi, pa chwedl da ni wedi bod yn astudio yn ei gwersi Cymraeg ni yn ddiweddar? Owain? Branwen. Reit? Chwedl y Mabinogion ydy Branwen. Okay? Llith unrhyw un ohonych chi feddwl am cymeriad o y chwedl Branwen? Unrhyw un? Lenyn? Gwern. Briliant. Allwch chi am 70 eiliad. Faint ydy 70 eiliad mewn munud ac eiliadau? Elen? 1 munud 10 eiliad. Ardderchog. Right? Allwch chi cropian neu symud fel gwern? Offach chi? Defnydd o symboliad gwahanol fel y drwm ac yr chwi hwnna'n gres. Be dwi wedi weld yn barod ydy, mae ymwybyddiaeth nhw o wagle di datblygu. Ffantastig. Maen nhw yn gweld y gwagle yn defnyddio fo'n fwy synhwyrol. Mae hwnna'n gres. Cool. Stop! Gwych. Allwch chi feddwl am gymeriad arall o'r chwedl os gwelwch yn dda? Enid? Bendigeidfran. Allwch chi roed o'n soddair i fi i ddisgrifio sut mae Bendigeidfran yn edrych neu rhywbeth amdan Bendigeidfran. Be ydy Bendigeidfran i gychwyn efo? Bedio? Ela? Cawr. Reit, so pa fath o ansoddeiriau sy'n ni'n gallu defnyddio, Evan? Enfawr. Fath arall? Cryf. Anferthol. Gwych, da iawn. Rwan, da chi wedi dweud bod o'n gawr, da chi wedi dweud bod o'n enfawr. Reit? Ydy o'n mynd i fod yn mynd o gwmpas fel hyn? Reit, pa fath o camau mae'n mynd i gymryd? Trwm, hoffech chi, Bendigeidfran, dwi eisiau gweld Bendigeidfran. Da iawn, Eri, dal yn symud, da iawn. A stop! Os da chi ar un coes, mi gewch chi reid y coes arall llaw. Da iawn. Cymeriad arall. Ros. Efnisien. Pa fath o berson ydy Efnisien? Enid? Cas. Creulon. Cyfrwys. Allwch chi symud fel Efnisien yn gyfrwys, os gwelwch yn dda, o gwmpas. O, sori, Adam. Reit, da chi'n cuddio. Da chi angen bod yn fwy gyfrif, da chi angen bod yn... Slei, da iawn chdi, Rhys. Slei. Braf fanna fel camu Bendigeidfran. Ti'n gweld lot yn nhw'n dechrau camu naturiol anyway. Mae'r cyflwyno'r sgil yna. A wedyn ti'n adeiladu, a mae'n dechrau da iddyn nhw wedyn. Ydyn ni gweld rhain nhw'n neud o'n naturiol. Ffantastig. O, yn ofalus. A stop. Cymeriad arall, os gwelwch yn dda. Elsie. Branwen. Wrth gwrs, enw'r chwedl yma. Branwen. Reit, sut maen nhw disgrifio Branwen yn y llyfr neu yn y chwedl? Pa ddawn? Ar y cychwyn? Hapus. Tlws, ia. Tlws, oce? Pert. Del. Prydferth. Reit? A sut da chi'n meddwl sa'n symud? Dim i di fod yn rhedeg o gwmpas yn wirio fel hyn. Allan mwy o flamboyant.
Reit, mae'n mynd i fod yn eitha smart. Reit, feminine, ia. Reit, so ddysio chi, reit, cadwch eich pen i fyny. Reit, ond da chi ddim i gered mewn cylch. Offa chi. Dwi'n mynd i gweld os ydych chi'n cofio pwy sy'n mae'r Bendigeidfran yn symud. Bendigeidfran eto. Stop! Am hanner 40 eiliad. Faint ydy hynny? Ela? 20 eiliad, 20 eiliad. Reit, dwi eisiau chi cropio'n fel gwern. Dwi eisiau chi eistedd o'n ysgolch yn dda, fel fysych chi yn gwasanaeth. Diolch yn fawr. Reit. Rwan, da ni eisiau gwneud y stori heddiw. Okay? Da ni eisiau gwneud y chwedl bron. Okay? Dim sgwennu fa. Right? Dim sgwennu fa. Dim actio chwaith, ond da ni'n mynd i wneud o fel gwers yma ar y corff. Right? So, lle dwi'n mynd i ddeitha fi? Right? Mae Bendigeidfran yn eistedd ar ben y bryn. Pwy mae'n weld? Right? Pwy mae'n weld? Noa, matholwch ar cychod, ar milwyr. Da iawn. Da ni'n mynd i sôn am matholwch eto na ddo. Pwy ydi matholwch? Pwy ydi o? O, Louisa. Cariad Branwen. Ydi o'n gariad ei Branwen eto? Mae o, chydig bach nes ymlaen. Brenin Iwerddon. Brenin Iwerddon. Gret. Brenin Iwerddon. A mae'n dod draw i be, Louisa? Da iawn, i briodi. Di'n cael caniatad i brodi? Pwy mae'n gofyn ni? Bendigeidfran. Mae'n cael hynny dydy. Right? Mae'n cael prodi. Felly, am, pa bod i traed? Am 5 lliosi hefo 10. 50 eiliad, dwi eisiau chi dychmygu bod chi yn y brodas. Reit, a bod chi'n dawnsio. Reit, a mi gewch chi cylch droi. Mi gewch chi neidio. Gewch chi neud be liciwch chi. Reit, ond yn yr... A chi feddwl bod ni yn adeg chwedla. Reit, doedd nam dawnsio hip-hop a rhywbeth a fel a. Reit, dwi eisiau chi ddychmygu bod chi nôl yn oes Branwen. Reit, oce. Genod allan efo ffrogiau mawr. Reit, y dynion allan yn edrych yn smart iawn. Reit, oce. Am 50 eiliad, dwi eisiau gweld beth ydych chi'n gallu dychmygu. Offa chi. Cyfle fel hyn yn agor symudiadau o wahanol iddyn nhw'n rhaid i A stop! Rwan, dwi'n mwyn gwybod os fysa Bendigeidfran yn dawnsio fel da chi'n efo fod yn dawnsio da. Reit? Felly dwi eisiau chi ddychmygu bod chi'n Bendigeidfran yn yr parti prodas. Sut fysa Bendigeidfran yn dawnsio am... chwarter munud. Be di chwarter munud?
i chwarter munud. Enid? Da iawn chdi. Dwi eisiau chi ddawnsio fel bendigeidfran. Offa chi! Breichiau mawr, coesau mawr. Oce, stop! Ros, nei di wneud be ddech di wneud os gwelwch yn dda i fi, o'ch di'n edrych yn ffantastig. Dawnsio fel bendigeidfran. Reit, gawn ni weld pawb yn wneud o fel Ros. Da iawn. Sy'n ei gofyn mewn yn dangos arfer dda a cael wedi Arweinwyr Dysgu greu. Modelu'r lleill hefyd yn dweud, so. A, stop! Ac ymlaciwch. Wrth gwrs, pawb yn hapus yn y parti, ond mae yna un unigolyn sydd ddim mor hapus. Sophie, Efnisien, reit? A be mae Efnisien yn neud yn y stori, yn y chwedl? Be mae'n neud? Be mae'n neud, Owen? Cem? Tydi gwefrau, atoli gwefrau Christian yn ffordd cylai yn cofiwch o. Be di ymateb? Be di ymateb y pobl i werddon? Chos nhw sy'n bu ar ceffyl yma, be di ymateb nhw, Elen? Maen nhw'n flin, reit? A mi fysach chi bysa? Reit? Oce? A maen nhw'n edrych amdano fo. Reit? Ond da chi'n cofio'r cardyn cynta? Llamu, reit? Dwi eisiau chi fod yn edrych fel milwr, yn llamu, yn sbio i fyny, ac yn edrych am Efnisien, reit? Milwyr i werddon, dwi eisiau gweld chi yn llamu, dwi eisiau gweld coesa yn yr awyr. Da iawn, Louisa. A stop! Louisa. Oeddech chdi'n llamu'n wych fanna, reit? Alli di just dangos be oeddech chdi'n neud. Gawn ni sbio'r traed, Louisa. Reit, be ydych chi'n sylwi? Diolch, Louisa. Be ydych chi'n sylwi? Mae'n mynd off ar un coes a mae'n glanio ar y llall. Gawn ni weld os ydych chi wneud hynna fel milwyr yn sbio am Efnisien. A stop! Da chi di spotio fo. Da chi di ffeindio Efnisien. Ond, reit, da chi'n misio fo weld chi. Sut fath o symudiad fysa milwr yn neud os ydi o yn... Fan. Gawn ni pawb yn neud yr symudiad fel Erin yma'n hyn. Be mae'n meddwl? A stop! Rwan ar hyn ar bryd, ynde? Ia, da chi'n isol i lawr, ond da chi'n neud gormod o... Reit, gawn ni'n trio neud y mor dawel a phosib os gwelwch yn dda. A stop! Connor, alli di just dangos i fi wan sut oeddech chdi'n defnyddio dy freichiau am hynna? Da chi'n gwybod beth mae Connor yn neud? Mae o'n defnyddio un braich o flaen y llall, a mae o'n symud. Allwch chi trio symud eich breichiau a'ch coesau'r un pryd, off o chi? Da iawn, Evan. A stop! Pawb yn gallu gweld fi? Reit, yn anffodus, reit, mae Efnisien di dianc. Reit? Ella gawn ni at tro nesa. Rwan, tydi pobl y werddon ddim yn hapus, ond be mae bendigeidfran yn neud i trio neud pawb yn hapus eto, i safio'r perthynas? Enid? Ia. Mae nhw'n dod bobl sy'n cael ei ladd yn rhai a mae nhw'n dod allan yn fyw ond tydyn nhw'n gallu siarad. Chdi?
Be di hwnna? Y pair. Oce. Reit. Felly, be dwi eisiau chi wneud? Oce. Ydy, dwi eisiau chi codi ar eich traed yn ar y deg. Dwi eisiau chi fynd yn ôl i fod yn filwyr sydd yn sbio amdan Efnisien. Reit, chys mae di mynd. Rhaid chi sbio amdano fe eto. Wy, sio funud. Oce. Rwan. Da chi eisiau neidio mewn i'r pair yma? Da chi eisiau neidio mewn iddo fo? Da chi'n fyw? Nach dach. Reit? Da chi eisiau osgoi y pair. Ac alla fydd yna ambell i bair arall o fewn fan hyn. Reit? Felly, be di 6 wedi sgwario? Fanyn. 36 eiliad. Am 36 eiliad, offa chi. Reit, llamu fel y milwyr, da chi'n edrych am Efnisien unwaith eto. Cofiwch osgoi y pair, gewch chi llamu drostyn nhw wrth gwrs. Wedi datblygu ei ystwyster nhw, mae'n mynd i hybu defnydd nhw o waglet, so mae'n gwneud mae hwn yn gwthio'r lefel y sialens i fyny rwan yn ei sy'n ardderchol. Eich os o'n i'n gwthio eich rhai hefyd rwan ydi, eich bod nhw'n mynd i ffwr ar goes gwahanol, so sy'n bod rhai eich sy'n mynd yn gyfforddus oddi ar un droi, eich ydy be mi chi drio mynd i ffwr ar y goes arall. Right. A stop! Nath rhywun disgyn i mewn i'r pair? Gobeithio ddim. Gai ofyn ynde i Adam, Rhys a Heath. Nawch chi jyst casglu'r pair i fi am funud bach. Right? Rwan, ydy pawb yn hapus unwaith eto? Mae'r pair wedi cael ei roed. Ie, mae pawb yn hapus, mae pobl Iwerddon yn mynd yn ôl i Iwerddon. Right? A mae Branwen a pwy? Matholwch yn byw yn hapus. A mae yna aelod newydd i'r teulu. Gwern. Pwy sy'n cofio sut i symud fatha gwern? Offa chi, gwch chi roi hynna ar yr ochr, boys. Offa chi. A stop! Cari. Sbiwch ar y ffordd mae cari yn symud. Pa symudiad ydy hynna? Ydyn ni wedi gweld rhywbeth tebyg i hwnna heddiw? Llwynogod, da iawn chi. Felly, dwi eisiau chi feddwl, reit? Mae gwern yn chydig bach fwy uchelgeisiol wan. Diolch yn cropio'n fatha babi bach rwan. Reit? Mae'n dechrau codi i ben ôl. Ond, sbiwch ar sut mae cari yn cadw i ffen i fyny. Reit? A be am i ysgwydda hi? Cadwch hynna i fyny hefyd fel hyn. Reit? Da ni angen cadw'r siap na. Cadwch yn gweld bod chi'n disgyblaeth yma na. A da ni am cario ymlaen i wneud hyn am hanner 28 eiliad. Faint ydy hynna? Hanner 28 eiliad. 14, offa chi. Reit, dim pengliniau ar y llawr. A stop. OK, ymlaciwch. Gewch chi eistedd lawr fel gwasanaeth. Rwan, ar ôl chydig bach o amser, mi aeth pethau o'i le. Nath pobl Iwerddon dechrau siarad yn do. Reit? A pam oedden nhw'n hapus? Herwydd ddau Efnisien yn Cymro yn torri gweddysau clustia ac yn ffonnau ceffylau. Gafo rhywun i gosbi am hynna? Na. Nathach chi'n dal Efnisien, oedd e? Reit? A di pobl Iwerddon ddim yn hapus? Reit? Felly maen nhw'n mynd at Matholwch. Maen nhw'n dweud, dyn nhw'n deg. Reit?
Be mae Matholwch yn neud? Be mae Matholwch yn neud? Elsie? Cosbi Branwen. Lle mae'n cael ei gyrru? Lenyn? I'r gegin. At y cigydd, ie. Sut ydych chi'n ddisgrifio'r cigydd? Louisa? Creulon. Ie. Blin fel cacwn. Gwych, da iawn chdi. Noa, afiach o ddyn. Ia? Be oedd o'n neud i Branwen? Be oedd o'n neud i Branwen, Jess? Taro hi. Ia? Rwan, sa chi'n Branwen, sut sa chi'n teimlo? Ofn. Digalon. Gwych. Reit? Sa chi'n eisiau bod yn y gegin yna hefo y cigydd nesaf? Reit? So be dwi eisiau chi wneud? Da chi'n newid fod yn symud fel llwynogod. Okay? A da chi'n defnyddio'ch dwylo i helpu chi i cydbwyso yn doedd. Be dwi eisiau chi wneud rwan ydy, dwi eisiau chi trio symud, reit, yn defnyddio'ch traed, ond yn isel, fatha bod chi'n cuddio o'r cigydd. Chos da chi'n gwybod, da chi'n mynd i cael eich taro. Da ni'n mynd i wneud hynna am 180 rhan efo 10 eiliad. Ia, 18. Offa chi. Reit, dim defnydd o'r... Mae yn anoddach, da iawn o Gynefyn. Mae'n gweithio'n cryfder i croeso fan hyn, mae'r clon sy'n rili gweithio'n galed fan hyn. Ond ar y bod yn rhan o gyd-destun, sy'n bron dyn nhw'n sylwi pa mor galed maen nhw'n gweithio sy'n gret. A stop! Sut oedden ni'n disgrifio y ffordd oedd Bendigeidfran yn symud? Trwm. Reit? Da chi'n cofio'r llun o'r cigydd? Di'n person tena? Na, mae'n dyn ddeitha tew mawr, reit? Dwi eisiau chi fod yn cigydd, yn symud o gwmpas y gegin, a dwi eisiau chi wneud hynna am 60 rhan efo 5 eiliad. Owain. 12, 12 eiliad, offa chi, fatha'r cigydd, a gwnewch o gwyneba ar eich gwyn. A stop! Da iawn, lot o cigyddion blin yn fanna. Rwan, dwi isio i'r plant sydd ar bwr Noa. Lle mae Noa? Eisiau chi ddod i fan hyn? Dwi eisiau pawb arall fynd i'r ochr arall yr ardal, os gwelwch yn dda. Rwan, be da ni'n mynd i wneud? Be da ni'n mynd i wneud? Da ni'n mynd i chwarae gêm. Reit? A chi ydy Branwen. Reit? Sut oedd Branwen yn symud pan oedd hi yn y gegin? Yn y gegin. Reit. Yn isel. Oce, ewch yn ôl, ewch yn ôl, ewch yn ôl. Yn isel, reit, ond yn dawel ac yn araf hefyd. So ni'n symud cryf sydyn, sa'r cigydd yn ei gweld nhw. Hogia, chi di'r cigyddion. Blin, cas, creulon. Reit? Rwan, da chi'n cael rhedeg, mae gennych chi bol rhy fawr. Reit? Felly, mae rhaid i chi camu drwm. Reit? A dwi eisiau gweld... Reit, y coes na'n codi ac yn dod i lawr. Oce, a stop, dewch yn ôl, dewch yn ôl, dewch yn ôl. A da ni'n mynd i chwarae'r gêm yma am... Be sy'n digwydd os dyn dal? Dyn nhw'n troi'n cigyddio? Dyn nhw'n troi'n cigyddio, na chdi, maen nhw'n gorau eistedd i lawr. Gawn ni weld os allwch chi gael nhw i gyd. Ia. Sut mae Branwen yn symud? Yn araf. Oce? Da chi'n mynd i wneud hwnna am dwbl 13. 26 eiliad, offa chi! Branwen, ydych chi gallu
mynd oddi wrth y cigyddion? Do, ambell un ohonoch chi? Reit, nawn ni newid y grwpiau. Gawn ni genod blwyddyn 5 yn fan hyn, fel y cigyddion tew, blin. A da ni'n mynd i wneud hyn, gem nesa, 4, llosi efo 4, adio 3, faint ydy hynna? 4 llosi efo 4, adio 3. Jess? 19, di'n gywir? Yndi. Offa chi! Maen nhw wedi bod yn llamu bron yn naturiol heb i ti ddeud, heb i ti gynnig. Maen nhw wedi piglo fyny o'r rhan blaenorol o wers, a maen nhw'n dweud yn naturiol o'r wers yn y nesaf. O, cigyddion, da chi'n rhy ara 10. Reit. Rwan, ar ôl chydig bach amser, mae yna rhywun yn dod, dim allan rhywun neu rhywbeth, yn dod i weld Branwen. Ffrind hen. Ond dydy'r peth yma, dim yn berson. Pwy sy'n dod? Y ddrydwen fach. A be ydy'r ddrydwen fach? Aderyn. Right. A be mae Branwen yn rhoi i'r ddrydwen? Mae'n mor hapus i weld di. Morgan, llythyr i pwy? I mytholwch? Bendigeidfran. A be mae eisiau Bendigeidfran wneud? Achub hi. Reit, mae wedi bod mewn lot, mae wedi bod trwy lot da. Reit, mae'n cael ei chosbi, mae'n cael ei tharo. Reit. Okay. Sut ydych chi'n meddwl fysa Bendigeidfran yn symud? Gwylltio. Reit. Gawn ni weld yr llamu yma eto, croeso mawr. Stop. Coes i lawr os da chi wedi codi coes. Rwan, mae Bendigeidfran mor fawr, mae o'n gallu mynd trwy'r môr. Reit? A pwy sy'n gwylio ar y bryn, ar lan y môr yma na? Pwy sy'n gwylio? Ros? Milwyr pwy? Matholwch. Wan, sa chi'n gweld, dychmygwch wan, sa chi'n weld cawr yn y môr yn dod ata chi, sut sa chi'n teimlo? Be sa chi'n neud? Wel, go on, ta, redech chi ffwrdd! Stop! Pawb di rhedeg i ffwrdd, do? A da chi'n mynd fyny'r bryn, a da chi'n gweld pont. Be maen nhw'n neud i'r bont? Be mae'r milwyr yn neud i'r bont? Maen nhw'n rhedeg oddi wrth Bendigeidfran a maen nhw'n meddwl bod nhw'n glyfar. Reit? Oce. Maen nhw'n gweld y bont. Be maen nhw'n neud, Adam? Torri'r bont. Reit? A maen nhw'n mynd dros y bont, maen nhw'n torri fo, a maen nhw'n meddwl, gret, da ni'n iawn. Reit? Felly, ydyn nhw angen rhedeg, dyma? Na, geith nhw arafu ag eich chi gerdded. Reit? Cerdded am chydig bach, os gwelwch yn dda. Cerdded. Helo. Dwi eisiau chi camu i mewn i lle gwag os gwelwch yn dda. Yn araf. Ffindiwch lle gwag, lle da chi'n gallu roed eich breichiau allan. A stop. Mae Bendigeidfran wedi dod i'r lan. Mae wedi mynd fyny y bryn a mae'n gweld y bont.
Be mae'n neud? Be mae'n neud? Rhys? Mae'n neud bont fel Mae'n neud y fel tot fel Mae'n creu bont allan o'i hun, ti'n gallu gywir? Mae'n Reit, mae'n stretcho. Ffantastig. Da ni wedi gweld y siap yma rhyw dro yn ystod o wers hyd yma. Be da ni'n galw fo? Siap? Newch chi os gwelwch yn dda, mynd i mewn i siap bwa. Rwan, be dwi'n edrych am yn fan hyn? Ydy, bo chi'n gorwedd ar eich bol, reit, a bo chi'n codi eich coesa, ond be sy'n oed i'r coesa fod, sy'n siap sy'n fod ar y coesa'r traed? OK, stop ymiliad, sbiwch ar coesa Evan. Reit? Reit? Be sy'n dda am y ffordd mae Evan di wneud efo'i draed? Be mae'n neud? Mae nhw'n pwyntio, dydy? Mae nhw'n pwyntio. A sbiwch! Mae breichio fe, dwi'n gwybod ti'n dal fan'na, reit? Sbiwch, mae breichio Evan bron yn cyrraedd, reit? Yr un lefel a'i gwyneb o. Reit? Felly cymwch, ymlaciwch. Reit? OK. Coesa syth, breichia syth, pwyntio'r breichia, pwyntio y traed, a gawn ni weld faint o bobl allan ni gyfri dros. OK, so be dwi'n mynd i wneud? Dwi'n mynd i gyfri. A pob person, dwi eisiau chi cofio hynny. OK? So, ar ôl 3. 1, 2, 3. Offa chi. 1 person drosodd. 2 person drosodd. 3 person drosodd. 5 person drosodd. 6 person drosodd. 7 person drosodd. Da iawn enid. 8 person drosodd ac ymlaciwch. Reit? Be oedd yn digwydd i'ch cyhyra chi ar ôl chydig bach? Oedd yn dechrau brifo. Pam? Pam? Da chi'n gwybod? Evan? Gret. Ia? Da chi'n gweithio nhw'n galad ydych? Reit? Da chi'n dal eich dwylo fyny? Reit? Sy'n golygu bod eich breich y cyhyra, eich breich eich cael ei dal i fyny? Reit? A mae'n cymryd dipyn allan hwnna chi dydy. Reit? Unwaith eto, allwch chi giro faint o bobl oedd dros chi tro yma. Reit? Offa chi. 1, 2, 3, 1 person drosodd. 2 person drosodd. 3 person drosodd. 4 person drosodd. 5 person drosodd. Cododd y ben, da iawn. 8 person drosodd. 9 person drosodd. 10 person drosodd. Da iawn chi, gwych. Arbennig. Pawb wedi traed. Pawb, jyst yn mynd o gwmpas. Reit, da chi eisiau ysgwyd ag gyd i ffwr. Rwan, mae'n cyrraedd y pwynt, reit, lle... Wel, actually, gwch chi ddeud, beth digwyddodd wedyn? Beth digwyddodd wedyn? Oeddech chi wedi gadael y pobl dros eich cefn chi fel bont? Erin? Oedd pobl Iwerddon yn dweud sori, a wedyn oedd nhw'n dweud oedd nhw'n wedi adeiladu tŷ. Reit. So pawb yn hapus unwaith eto? Na. Pawb ond Efnisien. Efnisien eto ynde? Reit, oce. Be oedd Efnisien? Be oedd o'n mynd i wneud? Be nath o? Be nath o? Jess? Taflu gwern i mewn i tân. Reit, taflu gwern i mewn i'r tân. Oce. Oce. Rwan, sut ydych chi'n teimlo? Os fysa chi'n Branwen, os fysa chi'n gwybod bod eich brawch chi wedi lladd eich hogyn bach? Digalon. Siomedig. Siomedig, ie. Pendant, hollol drist, da. Reit, hollol drist. Oce, eisiau chi dal i symud i gwmpas, dal i ysgwyd off. Oce, mae'ch breichau wedi bod yn gweithio, mae'r coesau wedi bod yn gweithio. Do, di ba? Do, mi nath nhw'n neud hynna, do. Ag eto. Reit, dwi eisiau chi fynd yn ôl i'r siap bwa, os gwelwch yn dda.
A dwi'n mynd i ofyn i Rhys a Heath, newch chi fynd o gwmpas a roed y beanbags i fi, sgwch yma, un i bawb. Reit, rwan. Da chi wedi gweithio ar dal y siap yma'n hyn. Da chi wedi gweithio ar dal y siap yma'n hyn. Reit. Okay. Be dwi eisiau chi wneud rwan? Dwi eisiau gweld os ydych chi'n gallu dal y siap wrth ddefnyddio gwrthrych. Reit, so be dwi'n mynd i ofyn i chi wneud ydy, yn gynta, reit, gawch yn siŵr bod gennych chi ddigon o le. Reit. Ydy, dwi eisiau chi ddal y beanbag i fyny. Reit? Okay. Fatha bod chi'n bendigeidfran unwaith eto, a bod chi yn wirioneddol yn dal on i'r ochr. Reit? Felly, pawb wedi cael beanbag, boys? Gron iawn. Pa fath o siap da ni angen ar y coesa? Sut mae'r coesa angen fod? Dydych wrtho fi. Sydd, be am y traed? Pigog. Diolch yn fawr, pwyntio. Be amdan y breichiau? A be amdan y pen? Pen i fyny a trio cael y breichiau mor uchel a mor lefel ar dwylo a sy'n ffosib. A da ni'n mynd i ddal hwnna am 4 eiliad. Felly, ydyn ni'n barod? Offa chi. 1, 2, 3, 4 ac ymlaciwch. Da iawn. Reit, so well gan i rwan, reit, bod fi'n gweld y siap yn cael ei ddal. Reit, okay. Rwan, dwi eisiau chi, os gwelwch yma, fynd yn mewn i'r 1 siap, ond tro yma, efo'ch llaw fe, with your right hand, dwi eisiau chi roed y beanbag ar eich cefn, os gwelwch yn dda. Reit, okay. Rwan, dwi eisiau chi codi, fel ydych chi'n neud. Gret. Iawn, gwta? Pawb yn neud o? Hefo'r llaw chwith, allwch chi ystyn hwnna. Dal y llaw arall allan, mae o'n anodd. Sophie ar ferchog, da iawn. Okay, ac ymlaciwch. Reit, tro yma, efo'ch llaw chwith, dwi eisiau chi roi hwnna ar eich cefn. A dwi eisiau chi, yn eich amser eich hun, dal y siap ac ystyn y beanbag efo'ch llaw dde, os gwelwch yn dda. A'i dalo am 3 eiliad. 1, 2, 3. Gwych o waith, ffantastig, da iawn. Reit, da iawn chi. Okay. Dwi'n mynd i ofyn i Spencer, nid i'n mynd i nôl yr beanbags gen pawb, a newch chi os gwelwch yn dda, just cered o gwmpas, okay? Ysgwyd o gyd i ffwr, ysgwyd pob dim, coesa, breichia. A stop! A pawb i ddod i mewn i fan hyn yn dawel, os gwelwch yn dda. Rwan, lle mae Heath? Sydd i fan hyn, Heath. A lle mae Sophie? Gwych. Right. Okay. Rwan, Sophie di wneud 1,209. Right. 1,209. Be di hynna i'r 100 agosa? Be di'r rhif yna i'r 100 agosa? 1,209. Be di hynna'r 100 agosa? Lennon? 1,200. Okay. Be di o i'r 1,000 agosa? Ross? 1,000. Da iawn. Rwan, Heath, 1,186. O, oedd yn agos. Yn doedd. Okay. Be di hwnna i'r 1,000 agosa? 1,000 eto, reit? Be am yr 10 agosa? 1,186 i'r 10 agosa. 1,180. Be da ni'n neud os di'r rhif yn 6? 90, gwych, da iawn chdi. Reit. Sut mae'ch breichau chi?
Mynd yn oce? Da chi'n dibyn y gormod? Rwan, sbiwch ar yr llamu. Reit, pwy oedd yn llamu fel hyn? Pwy oedd yn llamu fel hyn? Bendigeidfran. Pwy arall? Milwyr yn edrych am Efnisien. Reit? Be oedd yn anodd amdan hwnna? Hwna rhywbeth yn eitha tricky am hwnna? Ydych chi'n ffeindio hwnna reit hawdd? Cael y coordination o dod off hefo un coes a landio llall a wedyn sy'n efo alternate. Mae hynna reit anodd, ynddi? Reit, a chi'n gwybod be? Reit, o rhain o'ch chi'n neud o'n naturiol. Reit, o'ch chi'n neud o. Reit, a o'ch chi'n gwella ac yn gwella ac yn gwella. Llwynogod, oedd hwnna'n hawdd? Oce, be oedd yr hawsa? Y llwynogod neu cerdded fel fel Branwen fel la? Oeddech chi'n ffeindio hwnna, bod chi mond efo'ch traed? Ie. Oce, iawn. Be amdan y bwa? Bwa. Oedd hwnna'n brifo fatha bol ni fatha. Reit, so oeddech chi'n ymestyn yn fan hyn? Ydw i'n mynd yn haws nes i'n ffeindio yn diwedd. Oce, so ella bod dy gyhyrad wedi dod i arfer, ia? Oce, a dyna sy'n mynd i ddigwydd pan ydych chi'n neud ymarfer corff, ynddo? Ia, mae'ch cyhyrra'n dod i arfer, ydych chi'n mynd yn fwy ffit, a mae'ch ffitrwydd chi'n mynd yn well, dydy. Iawn? Oce. Rwan, da ni'n mynd i fynd yn ôl i dosbarth, os gwelwch yn dda. Oce. Mi gewch chi fynd i nôl diod. Reit, cofiwch eich boteli. Reit. Da iawn chi. Da chi wedi bod yn wych. Reit. Offa chi? Gewch chi mynd allan. Diolch. Da ni'n gofyn am Sesiwn ardderchog, nes i llwyr fwynhau. Be amdano ti, sydd ti'n teimlo bod o di mynd? Dwi'n meddwl bod y plant wedi mwynhau, oedd ymateb nhw'n wych. Maen nhw wedi cael dipyn allan ohono fo. Oedd o'n reit brysur, dwi'n meddwl. A dwi'n meddwl bod hynna'n bwysig efo'r plant sydd gennym fi. Maen nhw'n reit frwdfrydig. Dim eisiau stopio gormod. Dwi'n gwybod nes i gorau stopio i wneud chydig bach o'r stori, ond oedd hynna'n rhaid y strwythyr y wers mewn ffordd. Ond na, dwi'n hapus efo ymateb nhw. Ti'n teimlo bod ti wedi cyrraedd yr dilliannau oedd ti wedi gobeithio chi? Yn sicr. Fel o'n i'n trafod yn ystod y wers, oedd rhai o'n nhw'n neud o'n naturiol. Oedd hwnna'n rhoi ma'r cychwyn i ni, rili. A o'n i'n gallu mewn a zoom i mewn a wneud yn siŵr bod nhw'n neud y siapio yn hollol gywir. So, na, ni'n hapus. Na, o'n i'n teimlo bod yr ffaith bod ti wedi selio yr sesiwn a'r stori a bod ti wedi mynd drwy cynnwys y stori, oedd hwnna'n rhoi strwythyr gret i'r sesiwn ac oedd o'n llifo yn gret. Oedd ti'n teimlo bod cael stori fel canolbwynt, oedd hwnna'n help, oedd ti'n teimlo? Oedd. Oedd y plant yn ymwybodol o'r stori. A mewn ffordd, oedd o jyst ffordd gwahanol o edrych ar y stori, fel o'n i'n deud, allan bod ambell i athrawon yn neud pethau mwy fatha drama, falle, ond dwi'n meddwl bod dod ar y corff yn rhywbeth hollol wahanol. Galla rhywbeth dyn nhw rioed i wneud o'r blaen, so jyst cyfleoedd gwahanol iddyn nhw lle. No, dwi'n meddwl mae'n gret o ran, mae nifer, fel o ti'n dweud rwan, fysa llawer o athrawon yn cysylltu stori fel hyn fwy efo drama, neu dim ond gwersi iaith, ond ti wedi dangos heddiw a ti wedi profi bod o'n bosib gwneud o mewn sesiwn addysg Gorfforol hefyd, sy'n gret. Ac dwi'n meddwl, o'n i'n falch iawn o weld reit ar y dechrau, nes di atgoffa nhw am y diogelwch, roedd y stop yn gry gen nhw, ac ges ti ymateb da wedyn gen bawb o fan ymlaen, oedd yn ardderchog. Unrhyw beth ti'n teimlo oedd yn arbennig o rhywbeth eich, oedd ti'n teimlo, oedd ti'n mynd disgwyl iddo fo fynd mor dda, o mi nath o, hynna rhywbeth arbennig? Dwi'n meddwl oedd nhw'n ymateb yn dda iawn i'r symboliadau. O hynna chydig bach o risg, achos do'n i'm yn siŵr iawn os oedd nhw mynd i gofio. Ac o'n i yn trio wneud o yn eitha heriol, gadael dipyn amser fynd, a wedyn wneud y symbol eto. Ond chwarae teg, nath yr rhanhelaeth ohonyn nhw gofio i newid yn eitha sydyn, lle. Mi oedd, fel ti'n dweud, mi oedd rhan fwy ohonyn nhw di ymateb yn gret i hwnna, gan i'n gweld nhw'n yn cofio be oedd bob symboliad, oedd gan y ti ddim llawer o ansicrwydd ac yn edrych yn y ti o be mae'r chwib yn ei olygu, be mae'r drwm yn golygu. Mi oedd nhw'n cofio, a o'n i'n gweld hwnna fel strategaeth rheoli dosbarth gret, ynddo. Ni eisiau camol chdi o ran y ffordd nes di gyflwyno llythrennedd i fewn yn eitha buan. Mi oedd, o'n i'n gweld oedd nhw'n dod ansoddeiriau o safon gwych, ynddo. Wedyn oedd nhw'n defnyddio hwnna wedyn fel fath o symboliad ar gyfer i symud. Ydych chi wedi bod yn gweithio ar ansoddeiriau yn y dosbarth? Wedi bod yn edrych ar bethau tebyg? Da ni'n trio meddwl amdan y tasgau wan, tasgau ysgrifenedig a dyfodol, lle.
a mae ansoddeiriau a sut mae'r cymeriadau'n teimlo wedi bod yn rhan o hynny hefyd. Mae'n rhoi ochr creadigol iddyn nhw, a dwi o hyd yn dweud os dyn nhw yn neud o'i hunan, maen nhw siŵr o gofio fo'n well, a os dyn nhw'n cofio fo, mae yna fwy o jans iddyn nhw'n neud o yn ei gwaith ysgrifenedig eto. Os ti'n gweld allan bod yna gyfleon rwan iddyn nhw fynd ati i wneud chydig o waith ysgrifenedig, ydy o'n mynd i arwain at waith sgwennu credigol, math yna beth? Da ni'n bwriadu sgwennu ymson ar gymeriad o'r chwedl, lle. Lle dyna pam o'n i'n trio cael nhw i feddwl, wel, sut fysa nhw'n teimlo, os yw unrhyw ansoddeiriau sa chi'n gallu defnyddio, ac allan sy'n nhw'n gallu defnyddio a trosglwyddo hynna mewn i gwaith ysgrifenedig nhw hefyd. So mae sesiwn fel heddi wedi gosod i fath o sylfaen felly ar gyfer y tasg ysgrifenedig. Na, mae hwnna'n gret ynddo, ac fel o'n i'n trafod yr rhifedd efo ti'n gynharach, mi oedd hwnna'n amlwg iawn gen y ti hefyd, a ti'n teimlo bod hwnna wedi bod yn fuddiol iddyn nhw heddiw? Do, mae unrhyw gyfle i ddod â rhifedd i mewn yn wych. Mae'r plant yn ei gymaint o bethau yn ystod y flwyddyn. Maen nhw'n gwneud unedau gwahanol yn eu gwersi mathemateg ac yn y pethau thematig lle. Weithiau mae'n neis cael dod nôl a just fatha asesu yna ddau o bethau. Y tablau nhw yn amlwg yn mynd i fod yn bob man, ond heddiw da ni'n mynd i bod yn gwneud canolbwyntio chydig bach fwy ar amser, trafod yr eiliadau, newid yr... Trosi rhwng eiliadau munud, ie. Eto, rhoi cyfle i gweld beth da ni wedi bod yn gwneud yn dosbarth a rhoi dy mewn cyd-destun arall. O'n i'n gweld ti'n defnyddio'r iPad mini, mae hwnna'n syniad ffantastig o'n i'n teimlo, oherwydd oedd o'n helpu ti, mae siŵr, i gadw llif y sesiwn i fynd, oedd? Pan dwi'n gwneud y sesiwn yna, pan dwi'n gwneud y sesiwn yma lle dwi wedi cynllunio, dwi wedi gor-cynllunio mewn ffordd, i wneud yn siŵr bod o'n sesiwn brysur. A nes i rhestru faint o bethau gwahanol gen i fi 26, so ni'n meddwl, ni'n nodi nhw lawr ar yr iPad i cadw strwythu i fi yn hun mewn ffordd, i sicrhau bod nhw'n brysur a bod nhw'n cael llwyth o gyfleoedd yn ystod y wers. Gret. A dwi'n meddwl os ti'n teimlo'r un peth, ond o'n i'n gweld os oedd o'n rhoi strwythyr a siap i chdi, mae hwnna'n allawyrchu'n y plant, wedyn oedd nhw ar dasg, oedd nhw'n brysur. A dwi'n meddwl fel oedd ti'n dweud o blaen, o ran pwysigrwydd cael tasgau byr, tasgau prysur, wyt ti'n teimlo bod hwnna'n cynnal i diddordeb nhw'n well allan, ynddi? Yndi, dwi'n meddwl fatha, os da ni'n canolbwyntio ar un peth am rhy hir, maen nhw'n mynd i ddiflasu, dwi'n meddwl. Enwedig efo grŵp mor frwdfrydig, a dwi'n eisiau colli hynna chwaith. Felly, digon o bethau gwahanol, gema yn y canol ella, just cyn i ni stopio pan nath ni stopio wneud yr siap bwa, a dod o bob dim i arafu eto. A dwi'n meddwl nath o weithio'n iawn. O ti'n dweud rwan am yr arafu, a da ni'n teimlo mewn sesiynau fel hyn pa mor bwysig ydi o i weithio nhw'n galed ar un adeg a wedyn arafu nhw wedyn a ddoesti ar gwaith cryfder i fewn. Ydy hwnna'n gallu bod yn hyblyg ti'n meddwl o ran ydyn nhw'n gallu gwneud bach o'r cryfder tuag at y diwedd neu ar y dechrau? Ydy o'n hyblyg gallu cyflwyno cardiau fel hyn neu oes na strwythyr penodol ti'n meddwl? Dwi'n meddwl, ella yn y dyfodol, ella defnyddio nhw, ella mae yna gwahanol yn yr ardal lle. Ella bod grŵp yn gyfrifol, dwi wedi bod yn trio meddwl, ella sut sy'n ni'n gallu defnyddio nhw wahanol. Ella bod un grŵp yn defnyddio un cerdyn ac yn dangos beth maen nhw wedi bod yn neud, a wedyn maen nhw'n trosglwyddo ac yn siarad beth maen nhw wedi dysgu o'r cardiau. Yn hytrach na fi yn deithio nhw'n union beth i wneud, bod nhw ella gorau darllen a sbio ar y lluniau hynny. O'n i'n gweld bod ti wedi cyflwyno pedometer ar y dechrau. Nes ti gyflwyno 2, beth dy bwriadau di fan eto, beth ti'n bwriadu? Eto, chydig bach o gystadleuaeth, dwi'n meddwl. Ac wrth gwrs, ar y diwedd, o'n i'n gallu defnyddio chydig bach eto o rifedd, talgrynu rhifa a cymharu'r ddau ar y diwedd mewn ffordd. Ac o ran yr iechyd a ffitrwydd a lles, rhan o'r cwricwlwm, o'n i'n gweld bod chdi'n trafod efo nhw yr effaith ar y corff. Ti'n teimlo bod hwnna'n rhywbeth pwysig i wneud ym mhob sesiwn? Ynddo, dwi'n meddwl bod o'n plethu efo y gwaith gwyddoniaeth hefyd. Ynddo, dwi'n meddwl bod o'n rili pwysig bod nhw yn gwybod am sut mae'r corff yn gweithio, y math o gyhyra gwahanol a sut maen nhw'n gweithio fo. A mewn ffordd bod nhw'n siarad am y ffaith bod os dyn nhw'n ymarfer rhywbeth, mae rhywbeth yn mynd i ddod yn haws iddyn nhw. A mae ffitrwydd nhw'n mynd i godi dros cyfnod amser ymarfer. Mae'n hybu ymwybyddiaeth nhw yn cyrffu hynny. Ac cyfuno hynny efo'r cystadleuol, mae o'n rhoi cydbwysedd gret i'r sesiwn wedyn, ynddi? Dwi wedi cymryd rhai o'r sesiynau ti wedi bod yn neud. Dwi
dwi wedi cymryd hynna mewn i'r dosbarth lle, so da ni wedi bod yn gweithio ar neidio yn gwyddoniaeth, a da ni wedi cynnal arbrawf allan o'r cardiau hefyd, so da ni'n gallu defnyddio nhw yn y sesiwn Mawr y Corff a sesiwn y gwyddoniaeth hefyd. Mae hwn cynllun fel yma wedi rhoi cyfle i chi gwneud llwyth o gysylltiadau trawsgoliciaidd, felly? Hollol trawsgoliciaidd, ne. Mae rai mi ddweud, mae rai mi gamol y ffordd nes di ddod efo gyd at ei gilydd heddiw, ac pob hwyl efo bob peth sydd i ddod. Wyt ti'n teimlo bod o wedi bod yn rhywbeth mae staff eraill di mwynhau defnyddio hefyd, ydyn nhw di? Yndi, mae yna lawer o blant da sydd yn hoffi chwaraeon yn yr ysgol. Mae safon y Mawr y Corff yn wych yn yr ysgol. Ond dwi'n meddwl be mae hwn yn rhoi ydy strwythyr cadarn. Mae mor hyblyg. Allu di, jyst achos bod ni wedi gwneud llwynogad heddiw, dwi'n gwybod, a mae staff eraill wedi dweud, sy'n rhaid i ni jyst meddwl, da ni wedi gwneud hwnna wan, symud ymlaen, allan ni dod yn ôl ato fo. A fel ni'n dweud, efo'r plant, mae'r plant di mateb o dda iddo fo, ti'n gallu herio'r rhai sydd yn serenu, gweithio ar ei sgiliau nhw, ond mae'n rhoi y cyfle yna i'r y plant sydd ddim yn gwneud pethau hefo gema, y rhai sydd ddim yn hoffi cymryd rhan mewn gema pêl-droed a gema dodgeball, allan cymryd set all yn y gwersi yna. Mae nhw bron, dyn nhw'n gweld o fel gêm ymarfer corff, ond maen nhw'n gweld o fel sesiwn lle maen nhw'n cael hwyl, a maen nhw'n cael bod yn blant, a dwi'n meddwl bod o'n syniad wych, de. Mae'n rhoi cyfle i bawb blwydd a dim bwys os dyn nhw'n cweit yn hoffi gemau, neu ddim yn rhy hoff yr elfen gystadleuol. Gobaith ydy bod ni'n cynnwys pawb. Ie. No, mae'n newyddion da bod agwedd mor gadarnhaol gennych chi ato fo'n de, a dymuniadau gorau i chi gyd. Diolch yn fawr i ti, de. Diolch yn fawr. Croeso.